Każdy umie gadać po śląsku. Jako że wszystko co mądre i ciekawe zostało już powiedziane w tonie materiałów na tubie, ja tylko w telegraficznym skrócie przybliżę co się działo. W piątek zostałem uraczony przez masę ludzi zwanych powszechnie nerdami, czyli takich ludzi, którzy bardzo lubią poszczególne rzeczy i nie wstydzą się ich prezentować, co dla niektórych może nadal być szokująco dziwne i niesmaczne, no ale to już ich problem. W piątek jeszcze nie było czuć ścisku, przez którego nie dało się pozyskiwać tlenu i trzeba było dokonywać zabójstw a la Assassin, aby jakoś odnaleźć się w tym tłumie. Dało się przeżyć. Co do wyżywienia, wafle ryżowe to podstawa. No w piątek zagościłem na panelu o let's playach. Oczywiście wszystko zostało obrócone w jajo, jak to przeważnie ma miejsce. W przygotowanej do tego specjalnie hali można było pograć sobie w choćby StarCrafta 2, jakby mało tego było w domu. Nie zabrakło oczywiście młodzieży nastawionej stricte patriotycznie, moje serce się radowało. LOL tam był. Cieszyłem się strasznie. Oczywiście admini dbali, aby nikt nie zrobił sobie krzywdy. W zacisznym kątku można było pogibać się przy Dance Central, a Mikołajowi udało zepsuć się zabytkowy komputer. Zdupcił. Na parterze znajdowała się hala, w której można było kupić sobie przypinki lub inne bajery związane z grami, lub też pizzę za cenę 20 zł, której kulinarne aspekty były dość słabe. Generalnie najbardziej szokującą rzeczą, która mnie uderzyła, była masa, naprawdę masa ludzi, która się tam znalazła. Myślę, że nikt łącznie z organizatorami tego nie przewidzieli. I myślę, że na kolejnym Pyrkonie, przynajmniej te panele growe będą jakoś tak ogarnięte, aby ludzie nie musieli, prawda, mordować się tylko dlatego, żeby znaleźć sobie miejsce. No i to by było w sumie tyle w temacie Pyrkonu 2013. Było fajnie. Myślę, że następnym też będzie fajnie i z góry na niego mogę zaprosić ludzi, bo to jest fajne.